pole olnud. Kohe uurime, kui vaatame, mis siin on. Ole olla ja. Austatud noored inimesed, miks sa valitsid ma siis koridori rahul? Tunnetusõpetus on väga vajalik õppeaine. Pole meil siin tunnetusõpetus tarvis. Ja peale mul pole üldse aega. Pead tegelema hoopis tähtsamat asjad. Miks siis juba tutsma, kes on õppeainele? No nimelt on olnud uut soojangut, tegema manikyyri ja lihtsalt hea väljadega. Mul ei ole selleks aega. No, muudake, härjad reikad. Kui on Tiina poisid õppevahendid koolis kaasas. Milleks mul need õppevahendid vaja? Müüsin maha, sain raha. Homme lähen kõllid ja ma olen panen raha kui kasvama. Raha ei pole elus kõik olnud. Ha, kuidas ei ole. Eks katsu ise ilma rahata sellised maailmalt hea valmikusuks. Mulle põhimõtteliselt ei meeldi koolis olla. Pidevalt on lennukeelt, aga muidu vastik. Ma ei saa ka lennata, kui väga tahaks. Seda tunnetust õppatis ma ei vaja. Miks ma pean kogu aeg nii talve ruuta, puuta, nõidu, parem õhutamine, loodu, mõne? Polga käed ja eestpäe, seda lumi kogu. Täiesti mõttet uudivi. Otsutab oma suuri silmid või vallud võtsi. Oh, lumivalge kealis on kõige ilusam ja kõige imesem naisulevus. Mina olen igatahes kõrvuni olnud ja miskiti sega seda suurt tunnet. Sina ja Arno, mida sa enda lubab? Ma panen rakma, kui olen Tiinas või Karlsonin sisse. Kogu aeg vaida, ei olnud mingile korrad. See pipik läheb välja nagu haasnud seal kolõige tiididega vanem. Kujutage ette, et tema on inge ise on neegi kuningas. Mina olen täiesti ise seesime majada. Ei, mul seda kooli vaja. Pigem mängi tänavad politseidega kula või pälti ja sõidab rolleriga nii maailm must. Siin poolte pole võtsin tõnud üksida maailma võrtuleme koormes koote. Ta pole ta parem midagi. Kogu tunnid on näevad mingi siga tükkas ja kogu aeg nagu kuskil eelma. Mis mina? Võlu on hoopis huvitavam. Parem õpib midagi muud. Võlumist või lendlugolli. Noored, te võite varsti põhikooli lõpetama. Kuidas te kavatsete seda teha, kui see põhiharidust ole? Minul ei ole probleemi. Mina olen lennukolledžis, õpin parimaks vigur lenduriks. Kuidas sa kavatsete seda teha ilma hariduseta? Ma olis tüli andekas. Mina asutan Põhja kontori jätkan inimeste kordumad tulevikul. Ei mingi probleemi ennast teosega ja raha tuleb ka. Kes sind usnes laiga kaatima, kui siis iga arvutad ei osu? Usuvad, kümnes usuvad. Mina asutan ravim taimedi mingi ketti. Juba mu vana ainult läbis, et tärgis. Ja ilusi on midagi arvutan ülemist näha. Isegi kosmeetikus ta võpnud. Kuidas sa mõtled seda teha? Loodus paneb kõiki see paika. Pole mingit probleemi. Minus saab parim naispolitseinik. Ja peale kutsustasid Tomi ja Ainikaga, et minust ei saa tavaliselt igavalt täis kasvanud. Isegi kõige hullemad pubertid kasvavad suureks. Mina kasva! Ei kasvavad! Juba jõni pärast ei kasvanud! Ma kühvedan aga raha poolt raha kokku ja hakkan ärikaks. Ostan Bemari ja Rulli slogaga mütsi. Protein Rullnök! Oh, meie lumivaagikesega aga abielume ja saame vähem 7 armas poislast ja tõstame Eesti iivet. Kuidas see pürapakumus siis töötab? Lumivaagike töötab. Ta on selline usin. Lasa kodu perenaiseks sündinud. Pealegi on mul rikkad vanemad. Ei töötada midagi, hoopis hakkab teeme nii, siis võid kelleki iivet tõsta kelleki kui tahad. Üle seitsin! Sipsi, ripsi, sipsi, ripsi, saabudis kõikides normaalsed inimesed! Vaikus, vaikus, muusika on põlju. Kõige, proovi räsuga jätkida, nii et tõpetada disipliini kord on tunnis mida rüks.